Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Evet, Volkswagen Kedi yeni model. Bu da geçen Hasan. Hasan üşüyor mu lan? Helal olsun Hasan sana. Evet. Transporter T6 arkadaşlar. Balatalar değişiyor. 4 teker balata. Evet. Volkswagen Kedi'mizin buradan arkadaşlar şuradan darbe yiyor. Buradan. Darbe yedikten sonra onu yerine taksana Kemal. Şuraya da vuruyor arkadaşlar. Darbe buraya da vuruyor. Vurunca şu aşağı ve yukarı ve aşağı pimler eğiliyor. Ve eğilince arkadaşlar burası diskin şu kısmına sürtüyor. Gösteriyorum. Burası diskin hemen şu kısmına sürtüyor ve balatayı janttan, şu jantın deliklerinin arasından el freniyle baktığımızda yeni bir gözüküyor. Ama arabanın sahibi diyor ki balata sürtme sesi geliyor diyor. Tekeri söküyoruz. Bir de ne görelim? Hakikaten arabanın balatası dışarıdan yepyeni gözüküyor. Ama arabada balata sürtme sesi var. İçerideki bitmiş. Saclar sürtüyor. Gördüğünüz gibi. Alparslan şöyle tut yan yana. Ama niye? Bunun niye böyle yemiş arkadaşlar? Sağ tekerin iç dış balata. Birinin kalınlığını gösterir. Hangisi kalın Alparslan? İnce olan içerideki balata. Evet arkadaşlar. Yamuk olan demiri görüyor musunuz? Odaklıyorum. Odaklıyorum. Evet. Resmen yamuk arkadaşlar. Bu dümdüz. Çeviriyorum. Çevir bakayım Alparslan. Yavaş yavaş çevir. Evet. Yamuk olduğunu görüyorsunuz. Bu yamuk olduğu için pistonları yamuk basmış. Balatayı içeriden bitirmiş. Bitirdiği için de biz yeni balata zannediyoruz. Ama arabada balata sürtme sesi var. Evet. Bu da bir enteresan bir arıza değil mi arkadaşlar? Vay be. Diyelim mi? Vay be. Usta şuralardan da hasar yemiş. İşte tamam. Hasar yeri belli zaten. Vurduğu yapılmış. Evet Alparslan. Kemal Ustam, Alparslan işe müdahil olmuşlar. İşi bitiriyorlar.